Jak prawią starzy, z kronik niepisanych spisaną, legendę o pyle Swarożyca wam opowiem. Było to w czasach zamierzchłych, gdy puszcze gęste jak sen pradawny okrywały ziemię Lechitów, a człek prosty żył blisko ziemi, blisko nieba i jeszcze bliżej bogów. Wtedy to Swarożyc, syn Swaroga, bogun ognia domowego, strażnik ciepła rodzinnego i opiekun dymnych izb, spojrzał z wysokości niebieskiego kręgu na doliny ludu swojego. Zobaczył biedę wielką i smutek. Głód po wsiach chodził jak wilk wygłodniały. Zaraza ścinała dzieci i starców, a zboża marniały, choć deszcz padał i słońce świeciło. Ludzie klęczeli przy swych piecach, modląc się do popiołu, błagając o pomoc. Swarożyc zadrżał sercem, bo był z tych, co nie tylko władają ogniem, lecz i rozumieją płacz. Zszedł tedy z wyżyn niebios, przybrał postać wędrowca w płaszczu z jutrzenki utkanym, z laską dymną w dłoni i koroną z popiołu i iskier. Kroczył przez wsie, niepoznany, patrzył na chaty z dziurawym strzechami, słuchał kaszlu dzieci, widział jak ogień w piecu kona, jak chora kura i rzekł do siebie: nie wystarczy płomień dać ludowi, trzebaż i dar większy, co ochroni, co wzbogaci, lecz nie skusi. Udał się tedy na najwyższe wzgórze, tam, gdzie sosny rosły od zarania dziejów, gdzie duchy lasu zawiązują węzły w mgłach porannych. Zawołał Swarożyc do wiatrów czterech, braci swych w służbie perunowej: zbierzcie mi szyszki z drzew najstarszych, tych, co pamiętają pierwszy świt świata. Mielcie je w młynach podziemnych, wśród dymów i śpiewów salamander. Niech z tego będzie pył, nie piasek ni kurz, ale pył złoty, błogosławiony. I tak się stało. Wiatry uniosły się i przez 9 dni hulały po borach, a co nazbierały, zniosły w głąb ziemi. Tam krasnale i duchy ognia mełły szyszki, aż stał się z nich pył, lekki, złocisty, jakby z samego nieba ulepiony. W słońcu błyszczał, w cieniu tlił się jak żar cichy. Swarożyc uniósł ten pył ku niebu, dmuchnął z siłą w sercu ukrytą, a pył rozpruszył się po całej krainie. Opadł cicho jak śnieg letni, na dachy, pod strzechy, w zagrody i na pola. A kto go miał choć garść, ten dostatek znał. Krowa cieliła się bez chorób, chleb sam rósł w piecu, dzieci spały spokojnie, a ogień w kominie nigdy nie gasł. Ludzie czcili ów dar. W izbach zawieszano woreczki z pyłem, sypano go do popiołu, skrapiano wodą i błogosławiono nim nowonarodzone. Mówiono, że pył Swarożyca potrafi też odpędzić złe duchy i nocnice, a nawet burzę Peruna łagodził, gdy sypano go na próg chaty. Lecz Swarożyc przestrzegł lud. Nie zbierajcie ponad miarę. Pył ten z duszy czystej płynie i do duszy czystej wraca. Kto będzie gromadził go z chciwości, temu zamieni się w popiół, a ogień domowy obróci się przeciw niemu. Na nieszczęście nie wszyscy posłuchali. Jeden bogacz, co miał stodoły pełne i kurniki pękające w szwach, zapragnął więcej. Wysłał ludzi do lasu, kazał zbierać szyszki i mielić, jakoby samemu chciał stać się Bogiem. Gdy pył wsypano do beczek, gdy liczono go nie w garściach, lecz w workach, przyszła noc grozy. Perun zagrzmiał, niebo rozwarło się, błyskawica uderzyła w stodołę pyszałka. Ogień pochłonął wszystko, ziarno, bydło i samego gospodarza. A z pyłu została kupa popiołu, martwego i zimnego. Od tamtej pory, po dziś dzień, lud prosty pamięta, co starsi rzekli. W noc przesilenia, kiedy dym z ognisk idzie prosto ku niebu, w sosnowym lesie może ci się ukazać pył Swarożyca. Ale nie szukaj go dla złota, lecz dla serca i domu. Dla ognia, co grzeje, a nie płonie. I jeśli dusza twa czysta, a zamiary pokorne, znajdziesz go. I dostatek będzie twym udziałem, a nieszczęście ominie cię jak wilk, co nie zna twojej ścieżki. I tak kończy się legenda, a zaczyna pamięć.